Ever since wey be say this Adeleke wife come up talk say she no dey do again for her marriage, sake of say the husband dey do her gbas gbos and other things. Guys, no be small thing don happen for the social media o, because Sophie Doze fan dem just dey drag Chioma. Una know anything wey be say happen. See, in fact, not even anything. Since wey be say Davido marry Chioma like this, this Sophie Doze fan, the thing no bam well with them. And ever since then like this, any little thing wey be say, any little way wey dem go take drag Chioma name enter inside any particular thing wey be say e happen, na so dem go drag her name put inside. And guys, this time around, these people just dey drag Chioma name inside their comment section up and down, up and down. My people, before I continue this gist, e get wetin I wan clarify. E get one point wey be say I wan bring out, because some people go come talk say, ah, why be say na Davido news you like to dey bring up all the time? I dey bring up other news, but as a blogger, anything wey be say dey trend, yes, anything that is trending, na that thing na you go dey bring up. I don talk am before for one of my video. Una know say the Adelekes na big family. Yes, na big family na im that family be. If Davido news no come outside today, now Davido dey Qatar, that one bloggers go still carry am. Davido their wife wey be say come outside talk say she no do again and just dey bring out, dey open up some things for the social media people. That one also we go talk about am. Shey na Sophia own we go talk o, abi na Amanda, abi na Larissa, abi na Chioma? So many things dey wey be say to talk about as their news dey come out. Ehen, I hope say una dey get. So back to wetin be say I dey talk. Sophie Doze fan. Seriously, my correct people, make we just analyze this issue. Yes, I no know why be say ever since wey be say Davido just carry Chioma put inside house like this, these Sophie Doze fans, these lovers, they have so many groups. Yes, dem get, no be one, no be two, dem get so many groups. And if you all the group na Chioma issue na im dem dey discuss. Person wey be say you no like her, shebi e go just comot face for where be say im dey. Rather, every time na her issue. Why be say as this Adeleke's wife come outside talk say she no dey do again for her marriage, these people just find how dem go take drag Chioma put inside, come dey talk say Chioma people na dem go marry Davido. Una dey see the comment for there. Wey dem dey comment, e say Chioma people na im go marry, say dem go still turn Chioma, say na she go dey take care of children, na she go be nanny, na she go dey wash, na she, different comments here and there. It is, in fact, e no good at all. All this their group wey be say dem dey form, I no know whether Sophia don see am at all. She got to call them in order. This matter needs to rest, because na dem dey talk say dem dey drag their favourite, but dem dey drag Chioma. You dey do something for person, but you no wan make another person do that same thing to you. E dey possible? Chioma fans also, dem get their page, but dem no dey drag. Yes, I do check them. Dem no dey drag Sophia people. I no even think say dem dey drag, dey talk about Sophia sef. Dem go just dey comment love about Chioma and all that, which is something Sophia fans group ought to dey do, rather than for them to come outside. They don't see any, if they see any slight opportunity like this, na so dem go just carry Chioma bring into it. Now this cult wey be Shina Rambo wife wey come outside talk say she no dey marry her husband again, make una tell me how that one take concern Chioma. How that matter take concern this babe wey be say dem know say right now the situation wey she dey inside, everybody dey pity her, everybody dey pray for her make she come outside strong. How the matter say, the matter of this woman wey talk say e no marry again, when her marriage dey sweet, dey do anything, nobody for the social media here. In fact, no be that one I wan talk about. But how the matter take concern Chioma na I dey ask, because if I dey talk now, some people go say, "Gist Palace, you too dey support Chioma, you are in Chioma side, you be Chioma fan." I don talk am before. Those people be say dey come for my comment section, come dey comment that kind thing. I don tell una before say I no be anybody fan. Yes, I no be anybody fan. Everybody fan na me I be. But I dey talk the matter the way be say e be. Okay, una wey dey talk say I be Chioma fan or I be this person fan. This comment, this kind comment, make una reason am. We all be human being. Yes, all of us get, we dey think, we dey reason, we get reasoning ability. Make una reason am. Those people wey be say dey come comment section dey tell me say I dey support Chioma. This kind comment, e shey e good? Shina Rambo wife talk say she no dey do again for her marriage. How the matter take concern Chioma wey go make these people come outside come dey talk say Chioma go still collect her own water water? Shebi una see the comments. How this thing take concern the babe? Grown up adult na im go just leave wetin im dey do, come dey put up this kind comments about im fellow human being. Shey una dey get am? Shey that time bam well, e good? E good? Una wey dey talk say I dey support, na una dey ask, so make una comment am for the comment section. Tell me whether this kind comment, this type of comment wey dem dey comment, e say she go turn to Nani, say na she go still collect. Shebi she dey force Davido. Yes, she do. Make Davido don marry am. Now she don collect ring. Unto say because una favourite, e no collect the ring. Because say if say Sophia collect the ring, we no go hear all these things. Una no go, na mind go dey sweet una. Nobody go force Davido. The guy don choose the person wey be say he want as im wife. So everybody got to wish them well, wish them good luck. Why una go dey comment this kind of thing for the comment section unto the matter wey be say e no concern the girl at all at all? Abi na Chioma tell the woman say make e no marry again? Because una this kind comment, and I'm trying to understand it. So tey one comment say, wetin you expect from a family wey be say Chioma carry her people go pay? Una see say dem don turn that dowry issue, dem don turn am to another way wey be say e go take favour dem. Dem don dey talk say na Chioma carry their people go pay dowry. So what am I trying to say? Make una leave Chioma, make una no dey drag Chioma enter inside wetin no concern her, because no be Chioma tell this woman say make she and her husband dey bring up their marriage matter for the social media. I no see how the matter take concern the girl wey make Sophie Dose dem come dey put her inside this matter. Okay, my gistylicious people, abeg, na here I wan end this video. If you know say you watch this video and you have not subscribed to this channel, what are you waiting for? Please and please kindly click on the subscription button and support your girl oh, support your girl. To my returning subscribers, you guys are my real MVP. Thank you so so much for coming back once again to support your girl, Gist Palace. God bless you so much. Okay, my people, na here this video go end. We go see for my next video. Na still una girl, Gist Palace dey talk. Thanks for watching. Bye bye.